Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifadah wal hasala tamasuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa tajillahu qurbi wa sawbihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alaihi wasallam khususan ila ruhil imam al-habib Abdullah bin Alwi Muhammad al-Haddad wa ila ruhil wasallam bin Abdullah bin Masyatir wa ila ruhi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina amah ومن أمر هذا المكان سابقا ولهقا من تصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Baik, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insyaallah kita sambung kembali pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Dan kita sampai pada fasal mengenai menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. yakni al-iqbal ya. Al-iqbal adalah Allah, menghadap atau menyambut atau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Muka surat 55. 54 55. Qala al-musannifu, berkata Imam Haddad, qala al-Imam al-Haddad rahimahullah taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darain amin. وينبغي للمريد أن يكون عبد الناس عن المعاصي والمحظورات وأحفظهم للفرائض والمأمورات وأحرصهم على القربات وأسرعهم إلى الخيرات فإن المريد لم يتميز عن غيره من الناس إلا بالإقبال على الله وعلى طاعته وتفرغ عن كل ما يشغله عن عبادته وليكن شحيحا على أنفاسه بخيلا بأوقاته لا يصرف منها قليلا ولا كثيرا إلا فيما يقربه من ربه ويعود عليه بالنفع في معاده وينبغي أن يكون له ورد من كل نوع من العبادات يواظب عليها ولا يسمح بترك شيء منها في عسر ولا يسر فليكثر من تلاوة القرآن العظيم والتدبر لمعانيه والترتيل لألفاظه وليكن ممتلئا بعظمة المتكلم عند تلاوة كلامه ولا يقرأ كما يقرأ الغافلون الذين يقرؤون القرآن بألسنة فصيحة وأصوات عالية وقلوب من الخشوع والتعظيم لله خالية يقرؤونه كما أنزل من فاتحة إلى خاتمته ولا يدرون معناه ولا يعلمون لأي شيء أنزل ولو علموا لعملوا فإن العلم ما نفع ومن علم وما عمل فليس بينه وبين الجاهل فرق إلا من حيث إن حجة الله عليه آكد فعلى هذا يكون الجاهل أحسن حالا منه ولذلك قيل كل علم لا يعود عليه نفعه فالجهل أعود عليك منه. Yang ini maksud daripada perkataan Imam Haddad, seorang murid bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang ingin menghampirkan dirinya kepada Allah SWT itu mesti atau wajib menjadi manusia yang paling jauh daripada maksiat. Selepas yang sebelumnya, tugas kita yang diwajibkan kepada kita sebagai murid ada 3 ya. Yakni mengurangi makan, mengurangi tidur dan mengurang percakapan. Dan 3-3 itu ada kaitan masing-masing. Banyak makan, dia akan banyak cakap, banyak tidur dan juga banyak cakap. Kemudian tugas kali ini adalah kita wajib menjauhkan atau berusaha memalingkan diri kita daripada maksiat. Ya.
Sebab kenapa? Maksiat ini seperti racun kepada hati kita. Orang yang biasa bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka seperti orang yang telah membubuh racun dalam dirinya. Jadi mau tak mau dia akan terkesan. Mau tak mau dia akan terkesan. Yani amalul maksiyah fil qalbi ka amalil as-sum fil jasad, kata Imam Haddad. Kesan maksiat kepada hati ini seperti kesan racun kepada jasad. Pengaruh dia sama. Sebagaimana bila jasad kita teracuni, teracun, maka otomatis kita akan malas nak bergerak, malas nak bangun, malas nak makan, macam-macam lah dia kemalasan. Seperti juga kalau dah racun maksiat masuk dalam hati, maka ketaatan pun akan semakin susah dan berat kepada orang tersebut. Oleh itu kita pada maksiat ini kena jauh-jauh sangat. Kena jauh. Maksiat saya tak pernah dah Ustaz. Saya duduk rumah aja, dia ini je. Kadang kita tak perasan, Kita tak perasan yang kita buat tu maksiat. Seperti yang semalam tu. Kita ingat tu adalah biasa saja, tak tahunya itu adalah maksiat. Termasuk yang akhir-akhir ini atau yang tengah marak musim sekarang adalah mengaibkan orang, menyebut keaiban orang. Sesiapa dan man ayyara musliman, dikatakan oleh Imam Haddad juga dalam kitabnya, siapa yang merendahkan orang atau mengejek orang sebab maksiatnya, lam yamut, dikatakan tak akan mati orang yang suka mengejek tadi, menghina tadi. Apa awak ni maksiat, diejek, dihina, diumpat macam-macam dia ni. Tak akan mati orang yang mengejek tadi, melainkan Allah akan menimpakan maksiat serupa kepadanya dan membersihkan orang yang bermaksiat daripada maksiatnya. Sekarang kan dibaca semua keburukan orang, terus jadi kempen. Nak percaya lagi ke kepada orang ni? Dia dah buat macam ni aja. Lala sekali awak yang orang tu dah taubat, nanti dia yang cakap sekarang pula yang buat. Lagi teruk mungkin. Tak akan mati dia katakan, melainkan dia akan berbuat maksiat yang dia hina tadi. Waalaikumsalam. Oleh itu kalau kesan juga ada satu nasihat. Maksiat ini memang kena jauh-jauh lah kita. Maksiat yang paling bahaya maksiat apa agak-agak? Maksiat hati kan. Maksiat hati. Buruk sangka kepada Allah, putus asa kepada Allah. Itu maksiat paling bahaya. Kemudian sombong, riya. Alhasil semua penyakit hati atau maksiat hati itu adalah paling jahat dan paling berbahaya. Paling berbahaya. Alhasil di Imam Haddad di kitab ini mula-mula hati yang dibahas, yang yang dikongsikan oleh Al-Imam Haddad atau diingatkan oleh Al-Imam Haddad. Asarut ta'ah nurun wa asrul syahwa ghaswatul qalbi wa asrul maksiyah zulmah, dikatakan. Segala perbuatan kita ni ada kesannya kepada hati sebetulnya. Segala perbuatan kita, baik ke, buruk ke, atau tak baik juga tak buruk, syahwat saja. Baik. Kesan ketaatan tu cahaya. Dalam satu hadis, orang yang buat taat akan diletak cahaya, satu titik cahaya. Suka taat, cahaya. Jadi hatinya nanti bercahaya. Asarut ta'ah nurun. Asarut ta'ah nurun. Kesan daripada ketaatan, kesan daripada amal baik kerana Allah, Kerana Allah, bukan yang semalam tu. Bukan kerana membezakan antara ada manusia, tak ada manusia. Kalau ada manusia dia semangat, kalau tak ada dia tak semangat, itu kena perangi. Sebab masih ada keinginan dipandang atau dipuji oleh makhluk. Kemudian kalau ada pujian kepadanya dia seronok, suka, ini pun kena perangi. Biasakan diri tak heran dengan pujian tersebut. Juga jangan merasa diri berbeza dengan yang lain. Sebab man tawaddu'a rafa'ahullah. Orang yang tawaddu', bahkan dikatakan, dibuat permisalan orang yang dalam satu majlis, orang di satu majlis ini yang paling dapat banyak bahagian rahmat majlis tersebut adalah orang yang paling
merendahkan dirinya di Allah. Bukan direndahkan dirinya di hadapan manusia seperti ini, tapi di Allah Taala. Sayalah banyak paling dosa di tempat ini. Sayalah yang paling macam tu. Sebab kenapa? Perumpamaannya adalah seperti cawan macam ni. Jadi semakin dia merendah, dia lubang dia semakin dalam. Cawan macam ni. Jadi kan kita kan pernah dengar ceramah dulu. Orang dalam majlis tu tengok hatinya. Kalau hatinya merasa tinggi, seakan-akan lubang tu tak ada, tak tawaduk sekali, tak boleh turun rahmat. Macam ni je. Bahkan cekung macam ni. Jadi rahmat tu tak dapat dia. Tapi kalau orang yang tawaduk seperti ini, akhirnya air datang juga. Ini sebab tawaduk. Tadi tak tawaduk, dia tak datang. Akhirnya selepas tawaduk datang ni. Alhamdulillah. Itu rahmat Allah turun kepada orang tawaduk. Ini yang tawaduk, bukan saya. Kan, istilahnya orang yang ini kan tawaduk dia sedikit kalau macam ni. Kalau nak tuang air pun tak cukup ni, tumpah-tumpah. Dapat sedikit orang yang merasa. Lagi-lagi kalau orang yang merasa sama semua ni sama dengan saya. Maknanya rata dia. Dapat basah saja. Bekas hati itu kan seperti bekas kan. Jadi hati yang merasa dirinya sama dengan yang lain, sama je lah, apa bedanya. Tak ada tawaduk langsung, itu sama sudah. Seperti bumbung kereta tu. Dia kena hujan yang macam tu, basah saja. Kalau ada tawaduk sikit, dia lebih unggul saya ni. Ada sedikit macam ni, dapat sikit je. Semakin dalam dia punya, semakin banyak dia punya rahmat. Ustaz, di mana kita boleh, macam Ustaz kata tadi, kita merasa tawaduk, bukanlah kita nak sombong. Kita merasa di sini, kita tak sama dengan orang. Bolehlah maksudnya macam tu ya? Iyalah, kita tak sama, maksudnya tak sama tu bukan tak sama kita lebih mulianya. Tapi kita ni lebih hina, lebih banyak salahnya, lebih banyak cuainya. Kalau merasa beza dengan keunggulan yakni ibadah kita membezakan kita, mengunggulkan kita istilahnya, itu ya dosa. Bukan tawaduk nama dia. Itu termasuk riaknya. Termasuk riaknya semalam. Jadi asarut ta'ah, kesan daripada ketaatan adalah cahaya. Asarut syahwah, orang yang suka syahwat, suka ngikut syahwat. Teringin lah nak dengar lagu ni, dengar lagu. Teringin lah nak tengok cerita ni, rindulah cerita Piramli. Ikut syahwat, habiskan masa dia. Asarut syahwat dikatakan goswatul kolbi, kerasnya hati. Teringin lah nak makan. Sekarang ni time betul ke free dah solat dah apa semua kan. Maksudnya kan kadang kita masanya kita ni solat tak payah solat lah, makan, bukan makan di rumah ya. Makan di rumah juga makan ni kan seperti yang sudah dibahas, ada keperluan. Kita memang perlu makan, itu tak ada masalah, bahkan dianjurkan memang. Tapi ada kalanya kita ni ada makanan banyak di rumah, tapi lidah ni syahwat kita teringin nak makan asam pedas. Apa asam pedas ke kat mana, kat Melaka. Akunya pergi sana ikut. Kesan-kesan seperti ini, kesan dengan selalu mengikut syahwat ini adalah goswatul qalbi, yakni kerasnya hati. Kita boleh tahu tak yang hati kita ni dengan diberi cahaya ke ataupun kesan baik. Hati kita penuh cahaya ke penuh kegelapan ya? Paling senang nak detect adalah tengok kesukaan kita ketika kita buat taat. Kalau kita seronok ketika buat taat, paling kurang seronok lah, bahagia. Itu maknanya di situ kita ada connection. Ya. Connection, maksudnya tak bertentangan, tak plus minus tu. Sebab kenapa? Sebab kalau maksiat dibuat taat susah, dia berat, berat. Itu tolak ukur kita. Fadhal Ustaz. Tolak ukur kita. Jadi asarut ta'ah nurun wa asarul syahwah ghasatul qalbi wa asarul maksiyah zulmah. Dan kesan maksiat kegelapan. Seperti racun tadi, kegelapan. Seperti yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, orang yang bermaksiat dia akan dititik dalam hatinya. Tapi kita tak nampak ya. Kita scan pun, kita operation pun nak hati kita ya, bukan hati-hati yang di dalam badan ini. Baik.
Alhasil maksiat itu kita pasti kena lah, pasti berlaku juga. Seelok-eloknya maksiat adalah kita kembali terus kepada Allah SWT. Jangan pernah berputus asa, sebab putus asa itu sendiri adalah maksiat hati. Dan itu maksiat terbesar. 100 kali pun sebuat dosa satu hari terus dia balik. Allah terus buka pintunya. Allah tak pernah tutup pintu taubat. Salah lagi, alamak saya lagi. Salah lagi, taubat lagi. Salah lagi, taubat lagi. Salah lagi, taubat lagi. Bahkan Nabi Umar kalau nak ada zikir supaya kita ini kurang maksiat. Maksudnya kurang suka buat maksiat. Ini baca Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Sampai huwar rahmanur rahim itu dibaca minimum 10 kali sehari. Untuk orang yang memang tak boleh elak maksiat ni. Tapi untuk orang bertaubat sebetulnya maksiat itu sendiri selalunya ada faktor penyokong dia. Contoh kawan. Sebab kawan saya lebih suka benda-benda ni saya buat macam ni sebab kawan. Maknanya dia kena tinggal lah kawan-kawan tadi. Sebab tempat ni kena tinggal tempat tersebut. Sebab kumpulan ini kena tinggalkan kumpulan tersebut. Sekali dengan zikir tadi. Tak tahu zikirnya. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Ini di Law Anzalna kan? Tapi bukan dari Law Anzalna al-Qur'ana la jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah tikalam salun wal linasi la lahum yatafakkarun. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Itu 10 kali kan. 10 kali minimum. Juga ada disuruh juga wirid kedua ada ijazah juga dari Habib Umar ya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri 100 kali. Sampai wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Boleh diamalkan itu ijazah. 100 kali sehari. Lapang dada Rabbi shrah li sadri. Kalau tengok arti dia tapi khasiat dia lebih daripada itu. Rabbi shrah li, ya Allah luangkan, lapangkan, luaskan, lapangkan dada saya ya, daripada masalah-masalah dunia ini. Wa yassir li amri, dan mudahkan kepada saya segala urusan saya. 100 kali. Itu sebab ada orang yang mengadu kepada Habib Umar tentang susah nak tinggal maksiat. Memang macam tu. Maksiat ini seperti taat. Al-khairu yajurru ba'du ba'da dia katakan. Kebaikan atau taatan ini menarik pada satu kebaikan akan menarik kepada kebaikan yang lain. Maksiat pun sama. Maksiat ni menarik pada kemaksiatan yang lain. Seorang murid harus seorang murid harus menjadi manusia yang paling jauh daripada maksiat. Kita kena yakin kan, kita letak dalam hati kita maksiat tu racun. Maksiat tu adalah racun yang sangat berbahaya. Jangan dianggap benda biasa, sebab orang yang meremehkan satu maksiat itu akan menjadi besar. Alah, maksiat kecil saja. Apalagi dia membanggakan maksiatnya. Saya tipu orang tu, dia percaya juga bodohnya. Bukan dia yang bodoh, awak yang bodoh. Maksiat dibangga-banggakan jadi besar dosanya. Kan maksiat ni kadang kecil, tapi beberapa sebab dia akan menjadi besar. Termasuk diremehkan, termasuk dibanggakan, termasuk dibuat terang-terangan, termasuk dibuat oleh orang alim, itu boleh menjadi besar. Dan hal-hal yang terlarang, yakni menjauh diri semampu mungkin daripada maksiat dan hal-hal yang terlarang. Paling menjaga ibadah fardu dan segala perintah. Ini wajiblah memang kan. Tapi jangan kita sibuk dengan ibadah sunnah dan lupa dengan fardu. Fardu adalah nombor satu ya. Nomor satu. Ya. Dan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Fardu ini jangan fikir kita puasa, solat, haji itu saja. Kita ada kefarduan kita. Kita ada kewajiban kita sebagai jiran. Kita ada kewajiban kita sebagai manusia.
Kita ada kewajiban kita sebagai ibu, sebagai isteri, sebagai suami, kan macam tu kan. Sebagai anak kan ada fardu-fardu sendiri. Ada fardu sendiri. Kemudian paling bersemangat dalam perbuatan taat, paling bersemangat yakni bersegera kan. Atau bersemangat dalam perbuatan taat. Untuk apa? Untuk kita menjauh daripada sifat nifak. Seperti yang Allah firmankan, wa idza qamu ila sholati qamu kusala yang semalam tu. Dan mereka orang-orang munafik ini bila nak melaksanakan solatnya yakni dia mendirikan tapi kusala, malas, tak ada semangat. Jadi disuruh bersemangat oleh Imam Haddad supaya kita tak seperti orang munafik. Sama taat, ia buat taat juga, solat sama. Tapi bedanya apa? Orang mukmin dalam solatnya semangat. Tapi orang munafik dalam solatnya malas. Dalam solatnya malas. Dan paling bersegera dalam berbuat baik. Ini sifat murid ini, sifat murid mukmin yang murid yang ingin sampai kepada Allah SWT. Sesiapa yang bersegera dalam perbuatan baik, maka Allah akan segerakan pahalanya, balasan. Bahkan dia lebih cepat nantinya masuk surga. Kebanyakan seperti itu. yakni orang yang bersegera dalam panggilan Allah, dalam kewajiban, maka Allah akan segerakan semua permintaannya, Allah segerakan semua ampunannya. Jadi dia tak sedih lagi dah. Tak ada kerisauan, takut disiksa apa, Allah segerakan ampunannya. Berita sebab apa? Balasan dia bersegera dalam berbuat baik. Dan itulah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi walaupun sakit, Nabi time solat. Jadi kalau ada orang yang berkata kalau dah makrifat tak perlu solat, itu penipu nama dia. Makrifat saya tak perlu solat sudah. Saya solat 60 tahun sudah. Masa tu saya melihat cahaya tu saya dah tak wajib solat lagi. Itu iblis namanya. Syekh Abdul Jailani. Sebab kenapa? Ukuran kita Nabi. Nabi sampai akhir hayatnya solat. Bahkan Nabi masih memaksa diri untuk solat berjamaah. Untuk solat berjamaah. Ada dikatakan Allah SWT berfirman wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembahlah atau beribadahlah kepada Tuhanmu sampai datang kepadamu keyakinan. Keyakin itu wallahu a'lam, atau makam kita di surga, ada yang mengatakan kematian. Dan kita menyembah kepada Allah, ibadah kepada Allah sampai kita mati. Al-Habib Umar bin Segaf kan berkata, bukan Habib Umar bin Hafiz, Habib Umar bin Segaf ini berkata, la matara illa biwasitati sahab, wala ilma illa biwasitati kitab, wala wilayata illa biwasitati mihrab. Tak ada hujan melainkan dengan perantara awan. Dan tak ada ilmu melainkan dengan perantara buku. Orang yang tak suka baca, tak ada ilmu dia. Ada mungkin dengar YouTube. Saya ada ilmu dengar YouTube contohnya. Saya dengar media sosial. Ya tapi tak pasti, tak kuat dia punya hujah tu. Kalau di kitab sebutkan dalam kitab ini, sebutkan dalam hadis ini, sebutkan dalam ini, dia tahu sendiri. Jadi nak menyampaikan pun dia yakin. Tak sama dengan orang yang dengar YouTube. Dengar YouTube nak sampaikan. Kita pun kadang kalau dengar kan, betul ke ustaz ni cakap? Sebab kenapa? Sebab kita dengar. Ilmu ini tidak akan dapat kecuali dengan kitab. Kalau baca, di kitab ni ada. Terus kita yakin dalam kitab ini disebut macam ni. Kalau orang masih ustaz ni cakap seperti ini maksudnya masih ragu gitu. Tak saya yakin bila ilmu itu kita dapat daripada kitab. Bahkan orang-orang bukan muslim pun yang suka yang pandai-pandai ini mereka gemar membaca kan. Jadi memang betul tak ada hujan melainkan perantara awan, dan tak ada ilmu melainkan dengan perantara buku, dan tak ada wilayah kewalian melainkan perantara mihrab, tempat solat. Tempat solat apa maksudnya ini sudah berbuat baik tadi. Menjegerakan, bersemangat dalam berbuat baik, khususnya solat. Khususnya solat. Lebih-lebih kalau solat malam. Lebih-lebih kalau solat malam.
Sebab kebanyakan para wali Allah Subhanahu Wa Taala ini diangkatnya pada waktu malam. Pada waktu malam. Orang yang tak bangun malam nak jadi wali, ya mengigau namanya dia. Atau menghayal. Kena bangun malam. Baik, sesungguhnya seorang murid tidak berbeza dari manusia lain kecuali dengan penghadapannya kepada Allah. Kita kalau sama-sama ikut kebiasaan, tak ada pembezaan kita menghadap kepada Allah, ya sama dengan yang lain. Masa solat-solat, masa puasa-puasa, masa jumpa-jumpa macam tu je. Lepas tu kita tak buat ibadah sendiri kita ya, di rumah. Yang boleh membezakan kita di hadapan Allah SWT. Amal taat kepadanya. Yakni yang membezakan kita apa? Menghadapnya kita kepada Allah, amal taatnya kita kepada Allah, dan mengosongkan diri dari segala sesuatu yang menyibukkannya dari ibadahnya. Ini agak susah yang terakhir. Ya. Menjauhkan sesuatu yang menyibukkan kita dari ibadah. Kalau itu masih berkaitan dengan ibadah, berkaitan dengan pahala, kita tak apa sibuk. Tapi kalau tak ada kaitan dengan pahala, maka tinggalkan. Ini sifat daripada murid tadi. Hendaklah ia menjadi orang yang sangat memperhitungkan nafasnya. Nafas. Jangan banyak cakap. Jangan banyak bicara. Jangan banyak buang masa. Nafasnya dikira. Kikir atau bakhil atau kedekut dengan waktunya. Jangan suka buang-buang masa dengan sesuatu yang tak ada manfaatnya. Dikatakan subhanallah tamla'ul mizan. Kalimat subhanallah itu memenuhi timbangan sudah. Walhamdulillah tamla'ani. Dan alhamdulillah. Jadi kita kadang ya Allah semua ya, yang kadang kita tak perasan, diam, termenung. Sedar-sedar ya Allah, kenapa mulut ni diam saja? Otak ni saya fikir-fikir benda yang tak ada, yang dah berlalu. Istilahnya nak menyesal pun setakat dunia saja kan. Kadang kita memang perlu, memang orang taat ni perlu kekuatan, perlu taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita sedar saja, teruslah imam kita subhanallah, atau kita baca salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak masa kita buang padahal. Banyak masa kita buang. Padahal banyak masa kita untuk mengingati Allah. Buat kerja kemas-kemas kan. Ya, itu kemas itu sendiri pahala sebetulnya. Tapi boleh kita selangi dengan ibadah kan. Potong bawang, potong timun, buat kopi. Buat kopi salah kita kan ada Fatihah dia. Supaya apa? Supaya tak kosong. Selalunya Fatihah kepada Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar, Sahibul Qahwah. Sahibul Qahwah. Orang-orang Tarim, orang-orang Yaman selalunya suka kopi. Sebab kenapa? Sebab suara mereka bukan kopi-kopi yang macam kita sekarang espresso yang ada mesin tu kan. Main tekan je, cekeruk keluar. Mereka masak. Sebab kenapa? Suara mendidihnya air tu, suara kopi tu bila direbus, mendidih, suara didihan tu boleh menghalau jin di rumah. Kalau ada jinnya lah. Kalau tak ada jin ni tak. Jadi mereka memang masak banyak-banyak lah kalau ni. Buat kopi tak mesti banyak ya. Kalau kita kan kadang yang elektrik tu apa sebut? Masak air dengan yang elektrik. Kettle kan. Apa sebut? Jadi kalau dimasak kopi baunya pun itu mengganggu jin juga. Rebusnya. Jin tak suka kopi, tapi mungkin Starbucks dia suka. Tapi salah minum kopi. Dia malam, buat malam, sampai pagi dia minum lagi. Sebab ada pahalanya kan. Selama mulut kita bau kopi, dikira tasbih kan. Tapi bukan hadis sahih. Bukan hadis sahih. Dia ada amalkan. Kopi serbuk. Kopi. Wallahualam ya, kalau Nescafe kopi yang uncang tu ya. Kopi celup tu. Kopi O ya, kopi O sebut apa. Sama. Kalau dulu kopi ni kan mokai, apa bahasa ni? Mokai. Yang Yaman tu mokai.
Saya lupa, ada tempat di Yaman ni, memang kawasan kopi. Sampai kopi tu nama tempat tu. Mocha kalau tak salah. Mocha apa. Asal kau Gahwa tu bukan. Qahwah. Baik. Yakni mendatangkan manfaat ke apa? Menghitungkan masa ya. Istilahnya kita banyak buang masa, potong bawang buat kopi tadi. Tak diselingi zikir kan, tak selingi zikir. Padahal kita boleh. Tapi banyak sebab kita memang banyak berfikir benda-benda yang lagu, akhirnya banyak buang juga masa kita. Oleh itu kalau dengar-dengar sejarah orang Tarim, dia niaga, tapi kalau tak ada pembeli, dia baca Quran. Ambil Al-Quran dia baca. Kalau ada pembeli berhenti dulu dijual. Lepas tu sambung balik. Maknanya dia ada wuduk. Oleh sebab dikatakan At-Tariq fit Tarim syekhun man la syekha lahu. Jalan di Tarim ini adalah guru bagi orang yang tak ada guru. Selalunya kita berguru ini kan kepada orang kan. Yang ini. Tapi kalau di Tarim kita boleh berguru di jalan. Kalau kita jalan tu kita boleh dapat pengajaran, bukan berguru ke jalan. Sebab kenapa? Tengok pergi kedai, ya Allah orang ni mengaji. Saya banyak masa tak mengaji, dia masih nak cari duit macam ni nak mengaji. Banyak pengajaran di sana. Maksudnya guru jalan Tarim adalah guru bagi orang yang tak ada guru, maksudnya seperti itu. Jadi kalau kita jalan tu ada banyak ibrah yang kita boleh ambil daripada jalan tersebut. Al-Mocha ya. Mocha itu nama tempat. Mocha. Kalau ini Mocha mungkin. Tapi Ustaz, kalau kita berjalan pun kita ingat, bukan kita kata bermusafir, kita ingat ke atas kebesaran Tuhan. Betul? Tak kira juga Ustaz kan? Ya sama juga, ada pengajaran. Tapi maksudnya bukan kita nak nafikan tempat lain. Di sana lebih lagi. Tak, bukan saya nak comparekan Tarim. Iyalah tahu. Bahkan elok kalau kita disunahkan bahkan nuzhah. Nuzhah ni melepaskan kesulitan dunia, pergi melancong, itu bahkan disunahkan juga, digalakkan istilahnya. Digalakkan juga untuk kita lebih berpandangan luas. Lebih-lebih kalau pelancongan tadi membuat kita bersyukur. Tengok negara lain, ya Allah susahnya orang, kasihan kan? Kita bersyukur, ya Allah alhamdulillah. Atau kita lebih rahmat. Jadi kita digalakkan untuk menjadi orang yang kedekut dan kikir serta bakhil kepada waktu. Jangan suka buang masa istilahnya. Tidak menggunakan darinya dari waktu tersebut sedikit atau banyak kecuali untuk hal yang dapat mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Tuhannya, yakni kepada Allah. Dan mendatangkan manfaat baginya kelak ketika hari kebangkitan. Setiap ini ikut kemampuan masing-masing ini perkara ini. Yakni menggunakan masa untuk perkara yang manfaat, ikut kemampuan masing-masing. Ada orang yang memang 24 jam dia taat semuanya. Ada sebagian kita tak mampu, kita ada lalainya. Kelalaian itu kita tutup dengan istighfar atau kita bangun malam sebelum subuh, kemudian kita hidupkan sebelum maghribnya, itu menutup segala kekurangan yang berlaku di dalam hari tersebut. Bahkan tidurnya jangan lupa, orang mukmin ni tidurnya jangan setakat tidur saja tapi kena niat ya. Seperti kita belajar bab niat tu, kena ada niat. Oleh seorang sahabat berkata, saya lupa bahasa Arabnya. Tamannaitu ya. Ya, saya mengharap dalam tidurku saya mendapat seperti apa yang aku dapat dalam bangunku. Kata sahabat ni, saya mengharap aku tidur ini boleh mendapat sesuatu yang aku dapat ketika aku bangun. Sebab kalau dia bangun, dia belajar dengan Nabi. Kalau dia bangun, dia berjamaah dengan Nabi. Dan tidur dia nak dapat seperti itu juga. Macam mana? Ya diniati. Esok saya nak belajar lagi dengan Nabi. Esok saya nak berjamaah lagi dengan Nabi. Akhirnya apa? Ditulis tidurnya, tulis ibadah. Kan Imam Al-Habib Muhammad bin Alwi atau Habib Sa'ad lah. Dikenal Habib Sa'ad bin Alwi Al-Idrus, itu mengumpulkan niat segala jenis niat sudah. Niat hadir ilmu, majelis ilmu, niat ziarah
lepas tu niat niat datang jemputan, niat kenduri, macam-macam niat dia. Ada bukunya itu. Dan sudah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Sudah diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Sudah ramai yang memiliki bab buku niat. Habib Sa'ad Al-Idrus. Habib Sa'ad, nama dia Habib Muhammad. Beliau ni dipenjara masa zaman komunis dulu. Sempat kita ditarik masih tapi dah wafat sekarang. Beliau ni dipenjara oleh komunis. Sehingga dalam penjara itu beberapa tahun dia hafal Quran. Hafal Quran dalam penjara. Tapi hafalnya bukan hafal biasa. Dia kuatnya hafalan dia sampai-sampai dia boleh baca daripada An-Nas sampai Al-Fatihah. Jadi bukan dari depan ke belakang, dari belakang ke depan. Kita cuba dari belakang surah An-Nas, itu pun tak lepas gitu. Tak lepas kan, tak boleh. Kalau kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Coba minal jinnati wan nas. Berikutnya dah tak ingat. Nah, itu dari belakang boleh. Coba sebutkan ini dari belakang. Bukan kita nak rubah ayat Allah, tak. Kita tak nak rubah. Istilahnya hafazan tu kuat. Kita An-Nas tak lepas. Kalau Allah lah kalau lepas. Jadi Allah SWT membuka, yakni memberikan futuh kepada beliau ni ketika di penjara dan banyak karangan beliau. Termasuk bab-bab niat ni beliau tulis. Subhanallah. Oh, ketika majlis ilmu tak perlu zikir. Tak. Hati ini fokus kepada, kalau benda tu adalah fardu ain, benda wajib ya fokus. Sebab kalau kita hati zikir, kita buat-buat dengar dia tak masuk juga, tak lepas. Tak lepas juga. Lagipun zikir dalam hati tu nama dia kan bukan zikir. Zikir ni dengan lisan. Kalau dengan hati tu zukur nama dia. Zukur dengan hati. Yani zikir dengan hati. Ada pahala juga. Ada pahalanya. Zukrun. Ada zakrun. Zakrun laki ni. Zikir itu lebih ke lisan. Az-zukru itu dengan janan. Janan itu hati. Zikrul lisan wa zikrul janan. Wa zikrul abdan dikatakan. Ada 3 zikir ni. Jadi ada zikir lisan, ada zikir hati, ada zikir badan. Zikir badan ni solat lah. Solat itu kan. Badan kita kan berzikir ikut. Maksudnya mengingati Allah, ruku atau angkat jenazah itu. Itu maksud. Kemudian tidak dan mendatangkan manfaat baginya kelak ketika hari kebangkitan. Diharuskan baginya, maksudnya diharuskan, diwajibkan diwajibkan baginya agar memiliki wirid, yakni ibadah yang langgeng. Ini bahasa Jawa ni langgeng. yakni ibadah yang tetap. Langgeng ni bahasa Indonesia ke bahasa Indonesia? Bukan Jawa, bukan ya? Bahasa yang ibadah yang tetap yang kita akan buat harian. Wirid ni zikir harian atau ibadah harian. Wirid ni tak mesti dengan zikir kan. Wirid ni ada wirid orang tu, wirid dia wirid solat, ada wirid Quran, ada wirid zikir, ada. Wirid tu waraud yang selalu berjalan, sentiasa berjalan setiap harinya. Itu nama wirid. Dan ini bab kebaikan. Maknanya dia solatnya, dia duha ada buat, dia witir ada buat, dia tahajud ada buat, qabliyah ba'diyah ada buat. Ini wirid nama dia. Ada solat taubah dia, ada solat hajat. Ini wirid solat. Ada zikirnya. Contoh kita baca wirdul latif, kita ratib haddad, kita hizib nasor, itu wirid zikir. Ada wirid zikir. Dan itu mesti ada lah orang yang murid ni kena ada. Oleh itu torikoh kalau kita
masuk toriko Naqsyabandi atau Syadzili atau Tijaniyah, Syadziliyah, jenis-jenis toriko itu pasti ada zikir khusus sudah. Dan itu kena baca sebab murid memang kena ada memang. Kalau Ba'alawi, toriko para Ba'alawi ini tak dikhususkan dengan zikir apa-apa. Janji ente zikir betul-betul direnungkan, yakni diresapi dalam hatinya, insya-Allah sampai juga nantinya. Lebih senang kalau tak ditentukan berapa jumlahnya. Walaupun kalau kita baca biografi para ulama banyak zikirnya ya. Seperti Abi Abdullah bin Husain bin Thahir kan 25.000 kan. Itu yang level-level tinggi lah. 25.000 ya Allah, la ilaha illallah, salawat kan. Habib Hasan bin Saleh Al-Bahr 9.000, Qulhuwallahu ahad. Qulhuwallahu ahad 9.000 kan, yang tinggi-tinggi. Oleh para habaib dulu-dulu ni tasbih dia bukan jalan-calang yang kecil macam kita ni. Kita adalah kecil nak aneh pula. Tasbih mereka panjang kalau kat rumah tu, yang 1,000. Yang 1,000. Jadi duduk atas kursi, pusing kursi. Kadang berapa pusingan macam tu. Baru dia orang tidur. Kita tak sampai pusing pun. Dah tidur. Itulah kehebatan kita. Alhamdulillah. Alhasil. Baik, diharuskan baginya agar memiliki wirid, yakni ibadah yang tetap dari setiap macam ibadah yang ia amalkan terus-menerus, berterusan hatta ya'tiyakal yakin, sampai datang kepadamu kematian. Ia tidak boleh meninggalkan sedikit darinya dalam keadaan sulit dan mudah. Baik sakit ke, sembuh ke, sehat ke, kurang sehat, buat semampunya. Berusaha untuk melaksanakan. Hendaklah ia membaca Al-Quran. Yang paling penting Al-Quran. Kita ini adalah umat Al-Quran, ya Ahlul Quran. Nabi kan menyebut kita ahli Quran. Hendaklah ia memperbanyak membaca Al-Quran yang agung dan meresapi maknanya dan melafazkannya dengan tartil. Sebab kenapa orang melafazkan Al-Quran dengan tartil, itu lebih mudah baginya untuk tadabbur Al-Quran, untuk mengetahui maknanya. Tapi kalau dia baca laju, wa man alima wa ma amila falaysa bainahu wa bainal jahilu farqun illa min tak boleh nak fikir sudah, lepas. Tapi kalau baca pelan-pelan itu boleh boleh kita bayangkanlah arti daripada Al-Quran itu sendiri. Lagipun Allah SWT memerintahkan kita untuk membaca Quran dengan tartil. Warattilil Qur'ana tartila, kan ada perintah sana. Walaupun kaifiyah baca Al-Quran itu ada tiga level kan. Kaifiyah dia ada hazar baca hataman selalunya, baca laju sikit, tapi tanpa mengurangi atau tanpa merusak hukum hakam tajwidnya. Dan hendaklah ia memenuhi hatinya dengan keagungan dan pengucapnya saat membaca firman-Nya. yakni ketika membaca Al-Quran, hendaknya hati ini memang mengagungkan Al-Quran itu sendiri. Jangan berhenti di tengah-tengah ayat. Jangan berhenti di tengah-tengah ayat. Sampaikan habis ayat tersebut, baru kita berhenti kalau kita nak buat apa. Ada orang seperti ini. Orang ni hantar anak dia, mungkin saya pernah kongsikan. Seseorang ni hantar anak dia belajar Al-Quran pada seorang ustaz, pada seorang guru. Akhirnya lepas dapat ni, orang tua tadi memberi sagu hati pada guru tadi. Ustaz tu yang cakap macam mana? Oh, tak apa cik, ni benda kecil je kan. Mengecikkan Al-Quran ini bahaya ni. Tak ada benda kecil, bukan benda kecil itu Al-Quran. Dan ayah dia faham, orang seperti ini tak boleh jadi guru anak saya. Lepas tu dia tak hantar anak dia kat dia. Al-Quran ni mau tak mau, memang kita yang tahu merasa senang je. Tapi Al-Quran senang ke tak senang itu adalah firman Allah SWT yang wajib kita agungkan. Jangan sekali-kali mengecilkan Al-Quran tadi, menganggap kecil. Tidak membacanya seperti bacaan orang-orang yang lalai, yang membaca Al-Quran dengan lisan fasih dan suara tinggi. A'udzubillah. Sebab mereka lebih fokus kepada suara dan nada dia nantinya. Kalau kita baca, kebanyakan lah, bukan semuanya. Kalau baca kiroah tu kan, bukan kiroah yang 10-7 tu. Tapi yang kiroah apa tu? Tarannum ya.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saya pun tak pandai. Suara tak kena juga, tak lepas. Kan lama. Wadduha. Wadduha je lama dia punya. Itu kalau apa nama? Tak inilah kurang berkesan nantinya. Kalau setakat memikir, lalas sekali dia fikir apa? Memikir buat orang takjub saja. Kan? Agak-agak dia fikir tadabbur ke nak buat orang takjub. Kalau kita lah, bukan dia. Kalau kita macam mana? Ada suara sedap, pandai taranum, kita nak fikir apa? Orang lah. Macam mana haji ni supaya ini dengan saya kan? Baik. Itu yang berbahaya. Bacaan orang-orang yang lalai yang membaca Al-Quran dengan lisan fasih dan suara yang tinggi, tetapi hati mereka kosong dari khusyuk dan pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ini termasuk obat hati kan, yang kita maklumi lah. Oleh Imam Haddad menganjurkan sangat kita mengobati hati kita ni hari-hari dengan membaca Al-Quran. Mereka membaca Al-Quran seperti ketika diturunkan dari surah Al-Fatihah sampai akhir surah, tetapi tidak mengetahui maknanya dan tidak mengetahui untuk apa Al-Quran diturunkan. Jika mereka mengetahui, maka pasti akan mengamalkannya, kerana ilmu yang sebenarnya adalah pengetahuan yang bermanfaat. Daripada sini kita juga disunahkan, digalakkan baca Al-Quran tu tengok arti juga lah. Tengok arti. Tengok arti, ada kalanya tengok arti itu sebelum baca Quran, atau tengok arti selepas baca ayat tersebut, Al-Quran tadi. Contoh kita sampai satu muka surat, kan? Satu muka surat dah habis, kita baca, tengok ayat dia. Itu ada pahala juga, bukan kita buang masa, ada pahala juga. Lagi kesan yang mana kalau boleh fokus baca terjemah sebelum baca Quran sebetulnya. Kalau lebih-lebih kalau dia ada bahasa Arab ya, khususnya Arab Al-Quran. Seseorang yang memiliki ilmu tetapi tidak mengamalkannya, maka tidak ada perbezaan antara dia dengan orang bodoh. Apa bedanya? Ya bedanya antara ni ada ilmu tapi amal tak ada, ya tak ada perbezaan kecuali dari segi bukti Allah untuk mengazabnya sangatlah pasti. Orang yang ada ilmu, azab dia lebih perit, lebih pedih. Dalam kondisi seperti ini, orang yang bodoh menjadi lebih baik keadaannya daripada orang yang berilmu. Ketika setakat ilmu itu dibangga-banggakan saja tanpa ada amalan, ya lala sekali baik jadi bodoh saja. Orang bodoh tak teruk hukumannya. Tapi orang berilmu ni lah lagi teruk. Dan daripada sinilah dikatakan bodoh itu lebih utama daripada ilmu. Bila tidak diamalkan. Ya. Tapi kalau diamalkan ya jauh. Ya. Kemudian sebab itu dikatakan setiap ilmu yang tidak memberi manfaat bagimu, maka kebodohan lebih bermanfaat bagimu daripada ada ilmu. Kalau macam tu saya malas nak beramal, tak jadi orang bodoh lah. Tak orang. Nak pandai-pandai. Wallahu a'lam bishawab. Ada soalan. Cukup insya-Allah. Ada lagi belakang dia. Ada sikit lagi. Ini tentang tahajud, istighfar, insya-Allah nanti. Saya pun tak perasan. Dah 10:30.